Yang ini atau wafatnya ini almarhum Kardi Sunaji bin Bapak Sairan ini nasihat sebenarnya buat kita. Nasihat buat siapa saja. Pertama, nasihat yang sudah buat lanjut usia. Kalau kita lihat umurnya almarhum ini kurang lebih 20-an ya. Masih muda. Tuh. Baru ulang tahun kemarin katanya. Ya. 22. Nah, ini wafatnya almarhum nasihat buat kita yang tua. Yang muda saja bisa meninggal dunia dalam kondisi tidak sakit, tidak ada asbab. Kita yang tua ini mestinya banyak syukur sama Allah. Allah berikan kesempatan kepada kita untuk menghirup udara Allah di muka bumi ini. Tidak hanya menghirup udara Allah, tapi bagaimana kita mempersiapkan diri kita ini untuk kematian. Bicara kaeh apa KPG orang pasti. Bicara mati mah pasti kita semua mati. Tinggal apa? Nunggu giliran. Sahala nutihala wallahu a'lam. Kita nggak pernah tahu siapa di antara kita yang besok lusa akan ninggalin dunia yang baru. Hanya buat yang sudah tua lanjut usianya, syukur sama Allah. Seusia 40, 50 sampai 60 tahun ini yang muda meninggal. Hanya kudu banyak syukur sama Allah. Secara fisik kita ini manusia pasti binasa semua, Pak. Mati. Kita nggak usah takut namanya mati, nggak usah, Pak. Yang harus takut itu saat kita mati nggak punya bekal, itu yang harus kita takut. Ya kira-kira orang sian itu apa ya? Benar. Lama isukan pakai to dicopot ku Allah, kajian tidak itu kira-kira. Ayo, sian tuh. Bagi orang yang siap bakal, Pak, tidak pernah merasa takut dengan kematian ini. Nusieun soten kana paeh teu boga bekal eta nusieun. Hanya tadi ibu-ibu nuntut teu kana paeh berarti alhamdulillah geus boga bekal. Alhamdulillah geus siap. Anu sieun paeh mah teu boga bekal, Pak. Kemari Bapak Ibu pulang kampung mudik ke Jawa, bekalna aya nepi ke Jawa, senang di jalan berijeng macet aja, indah nu aya. Emang cari tanah pulang kampung, tapi nyekel duit bekal anu cukup, mobil aya, senang we pulang kampung ke Jawa, benar. Tapi lamun orang rek balik ke Jawa, pulang ke Jawa, pulang mudik, Pak, pulang ngaharepkeun senang pulang mudik. Saat orang teu boga bekal keur mudik, duit eueuh, teu gablek kendaraan eueuh, hayang maksakeun balik ke Jawa, nepi moal kira-kira. Balangsak moal di jalan. Balangsak. Paeh kitu. Ulah coba-coba urang paeh teu boga bekal. Coba-coba balangsak di tengah jalan mual nepi ke alam kubur dalam keadaan kondisi tenang. Makanya nu ngomongkeun di masjid telah pulang ke rahmatullah dengan tenang, salah. Lamun nu maotna orang soleh bener, tapi nu maotna jelema loba salah. Boro-boro tenang teu boga bekal. Hanya ini almarhum insya Allah jadi perbendaharaan amal buat keluar orang tuanya nih. Ben. Kalau saya perhatiin beliau ini almarhum, Pak, ya Allah masih muda. Otomatis logikanya belum tua, berarti beliau muda meninggal dunia, sedikit dosanya. Beliau orang soleh ini.
rajin ibadah, apalagi kemarin habis puasa Ramadan, dosa bersih, dipanggil ku Allah, jadi perbendaraan buat orang tuanya. Amin. Amin. Jadi pas sairan kudu sedihnya. Cenah Ustad, urang anu eta ngieun anak ti jeung pamajikan nu ngurus, nu ngalahirkeun pamajikan urang, nu marapan, nu nyakolakeun, biaya keluar gede, capek gawe kabelaan anak, nganaptahan anak teu pamajikan, ayeuna dicokot ku Allah, teu ridho, ulah ridho, kupur urang. Da urang mah ngurus anak, ngurus incu, ngurus pamajikan, barang titipan. Isuk jaga ninggih dicokot ku Allah, kudu ikhlas karena Allah. Da urang mah titipan Allah, dipiara ku urang, tanggung jawab urang lahir batin suami kepada istri dan anak, eta geus jadi ibadah. Tong boroning anak kandung Pak, anak tere dipiara ku urang jadi ibadah. Urang kan kadang-kadang sok ulah pilih, ieu mah cenah anak tere, anak sampuran. Karena naon niatna anu salah, padahal anak tere, anak sampuran, anak kandung sendiri, niatnya kita apa? Eta teh barang titipan ti Allah, dijaga ku urang, dinafkahi lahir batin ku urang. Eta geus jadi ibadah, niatna karena ibadah. Lamun niatna karena ibadah ngurus anak, ngurus pamajikan, dicopot ku Allah, tidak menjadi satu penyesalan yang berkepanjangan. Karena apa? Niatna ibadah karena Allah, dicopot ku nubogana, mangga ya Allah, abdi ridho ikhlas karena Allah, ahlul jannah. Kan orang kadang-kadang sok pilih-pilihnya, eta macam anak tere, eta batin niatna salah ke ibadah. Padahal mah orang dibang dharma wawayangan, dibang katitipan ku Allah, tah piara maneh boga anak tere, tah piara boga anak andung, piara salawae darajat mah pahala di sisi Allah yang kita kejar. Saatnya dipanggil oleh Allah dalam kondisi muda, insya Allah ridho karena Allah. Karena apa? Niatnya kita ibadah, nguruskan anak dan pamajikan. Ya, wa basyiris sabirin. Beri kabar kepada orang-orang sabar. Orang seperti apa yang sabar? Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Orang-orang sabar, kata Allah dalam Al-Quran, orang-orang yang mampu mengatakan ketika dikasih musibah oleh Allah, mereka mengatakan kami semua berasal dari Allah, akan kembali kepada Allah. Anak kami tadinya nggak ada ya Allah, sekarang kau panggil kondisi muda belia, ikhlas karena Allah. Insya Allah ini almarhum surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Asal ibu bapakna ridho sing ikhlas. Bicaranya masa nutunya ke anak ya, apalagi disakolahkeun, dibiayaankeun, orang bikin kabuburuh neangan sampah luhur gunung, ngabelaan anak pamajikan, gede seeutik dicopot maut ku Allah, geus takdirna keun bae da urang mah niat bage ibadah karena Allah. Allah lebih sayang pada almarhum. Urang mah nu kolot kondisi maut ayeuna tada wuru ucap-ucangan di surga, ya almarhum saeutik dosana. Amin. Ibadahna insyaallah seueur. Apalagi kamari geus puasa, kamari geus lebaran, hampura dosana ku Allah insyaallah. Hanya urang nu kolot Pak, ayo urang syukuran ka Allah. Cing Pak, ayo kudu aya kasieun ka Allah. Punten maaf, sekarang ini kalau kita perhatikan orang-orang sekarang ini yang hidup di penghujung akhir zaman, geus leungit rasa sieun ka Allah. Datang Ramadan, ngilu puasa awal doang, tengahna tara puasa sih eta. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Yo di dieu. Mana yo mana. Yo, jelema eta. Ustaz yo. Belah dia. Terus eueuh kasieun ka Allah. Datang perintah taraweh awal jeung akhir doang, tengahna taraweh.
Tara pisan Pak Ustad. Bahkan sholat nu 5 waktu geus eueuh kasieun budak orang ayeuna berani ninggalin sholat nu 5 waktu. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yadhul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Salah satu yang wajib masuk neraka pokoknya wah geus dipastikan asup ka neraka. Bejakan ulah kira-kira ya. Sieun moal. Ngambek moal ya. Moal kaduhung moal. Mereka data-datan. Kira-kira ini salah satu golongan manusia yang dipastikan masuk neraka, wajib saya tambah asup ka neraka. Nu kumaha? Fawailul lil musallin, orang-orang yang lalai dalam sholat. Sholat zuhur jam 12:05, zuhurna 2:30. Eta geus lalai, Pak. Aya nu kitu aya? Aya keneh? Hati-hati eta, Pak. Asar 3:04, jam 3:30 pakarak asar. Fawailul lil musallin, neraka wel bagi orang-orang yang lalai dalam waktu sholat. Eta teh anu sholat. Anu teu sholat. Aya budak orang tara sholat ye. Mana dong? Kudu aya kasieun ka Allah. Karena orang yang tidak pernah melaksanakan sholat berarti ini orang gak ada rasa takut sama Allah. Dipastikan eta jelema wajib asup ka neraka. Anu sholat lalai ge bisa asup ka neraka, apalagi nu tara sholat. Lain sunat-sunat akan wajib saya sama ka neraka. Eta teh nu ngora, Pak, nu ngora. Apalagi nu geus kolot tara sholat. Aya keneh? Aya keneh? Loba. Astagfirullahalazim, Pak. Eueuh kasieun ka pangeran. Kudu aya kasieun Pak ka pangeran. Urang kumaha Allah allazi ja'ala lakumul arda firasya was samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ya, di bangkuaan ngomong Allah. Was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi mir rizqan lakum. Ya, telat. Hampura. Wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Nu ngaji can anggeus. Miheula anti heula ai telat-telat ari ti heula ti heula. Ke heula atuh ulah miheula. Oh, kumaha ya masukan? Kurang kumaha Allah berikan umur panjang sampai tua 60 tahun masih kena hirup ade. Gede batu jangan lihat itu. Pamil usiana ayeuna geus 45 tahun, 50 tahun dah kudu syukur ka Allah. Ieu ngora maot, Pak, apalagi nu kolot, hati-hati. Nah ini ya, syukur orang tua Pak, sampai saat ini Allah masih berikan panjang umur sama kita. Nih, bagi yang muda jangan sombong kamu tong. Contoh nih almarhum Kardi, umur 22 tahun meninggal dunia. Ini hati-hati nih. Ini roman-romannya malaikat maut temen nama yang muda ini romannya. Ini hati-hati. Siapkan kira-kira. Bukan takut masalah matinya, nggak usah takut, KPG pasti pae. Pak Ustadz Panderi atau maneh ti heula? Apa maneh ti heula Pak Ustadz Panderi? Ti heula. Hah? Mbo. Maka pantas
Kata Al-Imamul Ghazali, ada sesuatu hal yang paling dekat jeung urang, eueuh jarakna. Naon kana cek Imam Ghazali? Al-maut, yang tidak ada jarak sedikit pun dengan kita, Pak. Bukan ibu bapak kita, masih kena aya jarak jeung kolot. Bukan guru-guru kita yang selalu bersama dengan kita, tidak. Sesuatu hal yang paling dekat dengan kita, tidak ada jarak sedikit pun dengan kita. Al-maut, kematian. Bukti survei membuktikan almarhum tegering tenaon dibang asup angin saeutik emang jalan ke Allah seperti itu. Kudu sabar, eta takdir di Allah. Mau udah beda-beda aing mah cenah jelak keneh kolot ceuk saha ieu mengorang ge maot. Bahkan tidak mudah, Pak, lahir ke dunia, baru juga lahir meninggal dunia banyak. Yang pertama, nasihat buat kita ya, yang tua ya. Ya ka bapak-bapak ya wayahna ulah bader-bader teuing. Kudu aya kasieun ka pangeran. Geus wayahna kamari utara salat, kudu aya kasieun, salat. Nu kamari tara ka masjid, wayahna isukan mah ka masjid. Masjid geus alus ieu, 2 tingkat, 2 lantai. Ulang lakon Pak RW gugorowokan bae di masjid, Allah datang. Pak Haji Usep gugorowokan bae, untung sabar. Masih kena jalan dari pengurus. Cobalah mutu sabar tinggalkan kabeh. Mulai saat ini aing geus turun jadi RW, jadi ustad urun, jadi haji urun, jadi ketua mimbar urun. Nasabna barader masyarakat mah. Ulang ngalakon kitu, Pak. Kudu bersyukur kepada DKM. Karena syariatnya para DKM ini yang selalu sabar ngajak kita. Harus ada di antara kita ini ngajak kepada ibadah. Bari jeung dirina can bener karena ibadah, keun bae ku ngajakna age geus jadi kasayang. Ya. Abdi ge lamun teu sabar mah eureun Pak jadi ustaz. Beneran. Ngaji tibang aya opatan limaan. Amun teu sabar hayang eureun pensiun jadi ustaz bos. Tapi karena aku sabar, insya Allah istiqomah. Yang muda, ini peringatan buat yang muda nih. Seusia dia ya, teman kita kemarin main sama saya, sekarang udah meninggal dunia. Oh iya ya, besok mas saya mau rajin ibadah lah. Insya kudu ayat kasieun apa merah. Yang kedua, hikmahnya kematian yang kedua merupakan ujian. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Salah satu ujian iman adalah anfus, kematian. Pasairan ini orang beriman, Pak. Orang tuanya iman, insya Allah. Diuji saat ini giliran pasairan dan keluarganya diuji oleh Allah. Diambil anak yang tersayang. Ujian orang-orang yang beriman. Kernaonnya diuji ku Allah. Sok tingali, lamun budak rek naik kelas ujian heulanya. Ulah hayang naik kelas teu diuji, apalagi teu sakola yang naik kelas. Ini artinya Allah sedang uji keimanan pasairan beserta keluarga besar. Lulus dari ujian, naik derajat. Amin. Masalah meninggal dunia anak yang tersayang, barang titipan ya Allah. Kita kadang hidup kalah sama orang tukang parkir. Tuh lihat tukang parkir, ya Allah, mobilnya banyak, gak pernah sombong. Naon sababna? Mobil titipan. Ya, diambil sama yang punya, nggak pernah ngambek. Emang kenapa? Rahasianya, prinsip hidupnya naon? Barang titipan dicopot kuno bogan atau ngambek bangga sok sana gitu. Orang titipan. Kardi ini titipan pasai dari Allah untuk pasairan diambil sama Allah. Mangga Gusti abdi ridho ikhlas karena Allah. Sing jadi pahala bendahara amal di akhirat. Insya
Ujian ini buat keluarga besar Bapak Sairan biar apa? Meningkat. Sebab orang yang diuji kalau sabar naik derajat Allah. Amin. Anak kita ke SMP lewat ujian, jangan pengen ke SMP nggak lewat ujian, nggak mungkin Pak. Tetap aja ngendong. Maka kalau pengen diuji oleh Allah, terus siap diuji oleh Allah. Kalau ngaku orang yang beriman diuji oleh Allah. Nggak cukup kita ngaku, ya Allah saya beriman kepadamu, tapi tidak diuji, imannya di bangku karat, bahkan bisa jadi sangkarat iman. Oleh karena itu mudah-mudahan ujian ini bisa dihadapi dengan sabar oleh Bapak Sairan sekeluarga. Ikhlas ridho karena Allah. Masalah sedih wajar orang tua sama anak, apalagi muda belia dipanggil oleh Allah. Tapi inilah papasten ti Gusti nu tos pasti ninggang bangsa usampurna cunduk waktu nuges tangtuk takdirna umurna lebih ke usia di bawah 22 tahun. Maka syukur buat kita yang tua, peringatan buat yang muda. Mudah-mudahan ba'da Ramadan bahkan lebaran ini ibadah kita makin baik adanya. Mudah-mudahan kita tidak jadi orang yang sombong di hadapan Allah. Bahkan kita merasa diri kita sekarang ini takut kepada kematian, bukan masalah takut menghadapi matinya, tapi takut saat mati tidak punya bekal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa dan kesalahan kita. Allah terima amal ibadah kita selama Ramadan kemarin, dan mudah-mudahan saat ini Syawal, bulan peningkatan amal, mudah-mudahan kita berikan dapat mampu meningkatkan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang baik, orang yang tambah umur, tambah ibadah. Orang yang buruk, orang yang sial, tambah umur bukan tambah ibadah, malah tambah jauh dari ibadah. Nauzubillahi min dzalik. Kita doakan mudah-mudahan almarhum Kardi bin Bapak Sairan mudah-mudahan di alam barzahnya tersenyum melihat surganya Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin almarhum malam ini tersenyum. Kenapa? Karena kita doakan tahlil sampai 7 hari, kemudian ngaji sampai 7 hari. Doain nama ibu bapaknya, apalagi ikhlas karena Allah saat ini, insya Allah ahlul khair, ahli kebaikan, ahlul jannah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sama doakan Bapak Sairan sekeluarga, mudah-mudahan Allah berikan kesabaran, ketabahan, mampu membaca hikmah di balik musibah ini. Buat kita semua yang hadir malam ini, mudah-mudahan kematian almarhum jadi peringatan buat kita, menumbuhkan rasa syukur kita atas nikmat panjang umur yang Allah berikan kepada kita, dan seratannya seusianya mudah-mudahan jadi peringatan buat kita, amin ya Allah ya rabbal alamin. Mari kita baca suratul Fatihah. Mudah-mudahan kita semua Allah berikan panjang umur dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. La hadiniya wa li kulli niyatin shalihah bil qabulillah hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyati wa lil baiti kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumailah arwahi almarhum Kardi bin Bapak Sairan. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi.